Igama KWHP. Angeke ndithande uba ndizibize igama lam ngoba igama lam lothi ithanda uba lifana namagama ngamagama wenu. Bantu abam, liyathetha igazi. Lithi bendikhona umhlaba ungekabikho, nakhona ndabikho. Anabikho ndakhona, ndanika ikhorona nabikho, ndingundikhoyo kule nkundla. Ndizokukhuza isipili esimka namadoda konomdade isitshomi sam somqino. Le nto iluzisa sinoyincumela sithi buburhefu kweli cwecwe andinayo ijustice, ijustice uyithola ecwecwe. Ndiza kuhlahlela lo mhlobo uyandiva mhlobo kule ncwadi ingenasihloko mhlobo. Kwaye bamhlahlile umhlobo ethwele isavana kweli hlobo wahlininika kungekuhlanga zazihleli inyembezi kuhlwa kwehlile kumhlobo. Lahlehla uhlelo lentlungu ayintlanga imlingenanga usihlobo. Oh, bendikhona umhlaba ungekabikho anabikho ndakhona. Andiza kumkhotha amanxeba kuba yinje esikhotha amanxeba yitshona ubana sidalo kwesibini nazi zintsha. Kuba negemi njani ingeni kuba neziyalo zamaxhego zathi zahlala emzimbeni. Ndisemtsha ndisadade ebhotolweni. Apha ndakha amadoda not amatyana athetha utyhatyhiyo nobudyamdyam. Andifuni ukuba mde hlezi into yelise nomsela ngoba umsenga iibhokhwe zimtye. Ubukho benu mabucace mangabi ngumzakazwana ubathathe nononjana. Isimilo ekhaya saxega mhla unomdade ehlanganisa utywala nomzali. Le nto esinoyincumela sithi buburhefu nilifunde phi ikhono lokuxosha indlala ngomdidi. Mna ndifuna ukubona isoka likanomkhosi lithengisela bokufika ngomzimba eGoli. Sivikele bawa isilili ikhono lethu eli lokupatanisa ngevolovolo. Nasentlango zaziphila iziqenqo nasuka naziqeqela ngamatye. Mdali wezulu nomhlaba ophilisa ngokholo abanye bephila ngamakhathakhatha. Oh ndaze ndayisaba impilo yobuxoki kulo mhlaba kaTshiwo. Nokholwayo kwigama lakho ukholelwa phezu kwemikhuba yemali. Bameleze bawo bafunde ukwamkela isimo noba sesilusizi. Kuba egameni lakho uthe kunyamezeleni ukhona umvuzo kodwa kwafuza igazi labantwana bakho singayolelanga. Kwehla ukuhlwa kwisizwe sabantsundu mna ndifuna ukubona abantwana bakho belenge emgqomeni. Owazi wasinika inkululeko engamaziyo umntu omdala kulo mhlaba siphila kuwo. Kuba zonke sezixhwitha hatshi isisila sinye. Kuba nembongi seziphelelwa ngumfutho kwikhono elisilalisa ngendlala. Sombawo egameni lakho kuba eziboshiwe ziyakhululwa. Kuba nembongi zithi sakunxanwa ziyasela kulo mthombo ungomiyo. Ekuqaleni ndandingulizwi, ndinguNdikhoyo kaMenzi, umqali nomgqibelelisi wezinto zonke ezinyakazela kweli hlabathi. Njengokuba ndadala izulu nomhlaba, unamahlandinyuka kwiimfundiso zawo. Ndinegunya lokubulala nelokuphilisa, ndilichiza ndiyaphilisa kwabo bantliziyo zityumkileyo. Ndingumonwabisi, ndiyindoda yabahlolokazi. NdinguNdikhoyo, ndiyingangalala kwisimo sentlalo. Ndilukhanyo kwabandlela ziliqhiza, ngumkhombandlela kwelibafipheleyo ikamva. Ndinguqaqambile kwabadinga ukuzithemba. Ndiyindlela kwabavalelekileyo kwiinzonzobila zakwanyama. Ndikukutya komphefumlo kwaba bahlwempuzekileyo emoyeni. NguNdikhoyo, le ndlela ndayiyilela nina, masicamagushe nomdidiyelo osembokweni. Bantu abam, liyathetha igazi. Lithi bendikhona umhlaba ungekabikho, nakhona ndabikho. Anabikho ndakhona, ndanika ikhorona nabikho.